عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьали, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан 14-нчю асгьабагъа гелдик. Абу Айюб ал-Ансари, оьзюгер Аллагь рази болсун, я Аллагь. Муну аты Халид бин Зайд, Зайдны уланы Халид. Тек биз эшитебиз, булай яйылгъан, как кличка деп айта огъар, Абу Айюб. Айюбну атасы деп, шолай межитлер къурула буса да, Абу Айюбну межити деп, шолай къурула. Бу адам лап белгили муну иши, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къаршылагъанда, гьали шуну уьюню къаршысында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюеси токътагъан Мадинада. Биринчи къонакъ этген адам Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам. Мунда кёп хабарлар англашылажакъ, маъналар, янгыз къонакълыкъ булан битмей. Нечик сююв болгъан Пайхаммарны да, муну да арасында. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну уьюнде тургъан чагъы заман сюювю артгъанмы, яда бир-бир адамланы кююнде нечик бола? Бирче болгъан заманда бир-бирин дагъы гёрмесдей болуп айрыла. А буланыки нечик болгъан, огъар да англашылажакъ, иншааллагь. Сонг да бу адам нечик Аллагь учун оьзюню оьмюрюн къазават эте туруп йиберген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бар заманда да, Пайхаммар дюньядан гетип, Абубакар, Умар, Осман, Али, Муавият асгьабаны заманында, сонг Муавиятны уланыны заманында, 80 йыл битген заманда да нечик адам болгъан, иншааллагь, бары да бизге англашылажакъ. Тек бу бусурман болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчгюнчеге алдын бусурман болгъан. Мадинадан 12 адам, 80 адам Маккагъа Пайхаммарны ёлукъма барагъанда, шо экинчи группаны арасында болгъан адам, шо бусурман болгъан. Бу хабарлардан биз янгыз хабарны эсгермек мурат тюгюл, къардашлар. Мунда маъна хабарланы тергев берип, бизин яшавубузну урушдурмакъ оланы яшавуна. Ва къарамагъа, ва Аллагьу Тааладан гечмекни тилемеге биз юрютеген яшавгъа, ва гьар кимни иманына гёре бола деп айта адам ниъматлары Аллагьу Тааланы. Аллагь берген ниъматланы гьар нечакъы аз буса да, иманы гючлю болса адамны, шо ниъматны уллу гёре деп айта. Амма адамны иманы зайып болса, нечакъы уллу ниъматны да Аллагьу Таала оьзюгер берген, пешемейген болуп, аз гёреген бола. Бирдагъы мунафикъ адам нечакъы гюнагьлар этсе де, шону жибинге де багьаламай. А герти муъмин адам нечакъы не гюнагь болса да, шо юрегинде тав чакъы бир уллу гюнагь гёрюне деп айта муъмин адамгъа. О саялы Аллагьны янында гюнагьланы уллуму, гиччими, сен нечик гёресен, шондан бола деп айта. Сен гюнагьны гиччи гёрсенг, о Аллагьны алдында уллу бола. Амма сен гюнагьынгны уллу гёрюп, шондан тавба этме бажарсанг, шо гюнагь да Аллагьны янында нечакъы уллу буса да гиччи болар деп айта. Неге, сен ону чайып тайдырдынг. Дагъы мундан англашылды бу хабардан, бу Мадина агьлу. Гьали биз асгьабалагъа радияллагьу ангьум, оьзлеге Аллагь рази болсун деп айтгъан заманда асгьабалагъа, олагъа дуа тюгюл деп айта гьали о. Гьали имам Шафииге радияллагьу ангьу десек, огъар дуа о. Аллагь оьзюгер рази болсун деп дуа этебиз. Амма асгьабалагъа Аллагь рази болсун деп айтсакъ, Аллагьу Таала оьзю Къуранда айтып тура, олагъа рази болгъанман деп. Биз ону шогъар мюкюрлюк этеген болуп токътайбыз. Гьали пайхаммаргъа салават салгъан заманда пайхаммарны биз сыйлыгъын артдырмайбыз чы. Пайхаммарны Аллагь сыйлагъан. Шо Аллагь сыйлагъан буйрукъгъа таби болуп биз салават салабыз. Шо ерде англама герек маъна шунда радияллагьу ангьум деп айтгъан заманда. Шо асгьабалар, артда экинчи асгьабалар деп айтдыкъ чы, 80 асгьаба баргъан болгъан терекни тюбюнде деп. Къуран аят тюшген Аллагьу Тааладан. Шолагъа барысына да Аллагь рази болду деп. Лап уллу сююнчдюр асгьабалагъа шо. Гьали бу хабарны эсгерейик, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну уьюне къонакъ болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа етишген заманда Маккадан гёчюп, бары да гьашыкъ болгъан, сагъынгъан юреклер къаршылады деп айта. Сюювню гёзлери булан бариси де юреклерин ачды. Алгъасап къапуларын да ачды, оьзлени уьюне Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къонакъ болсун деп. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа етишгинче, муна гьажгъа барагъанлагъа бек арив хабар бу ери, Къуба масжид. Пайхаммар Мадинагъа гиргинче алдын Мадинаны ягъасында токътагъан 4 гюн. Шонда къургъан биринчи масжидни. Ер юзюнде Каабадан сонг бусурманланы биринчи масжиди Мадинада Къуба масжид болгъан. Гьали бары да иман агьлулары, алимлер айта, шо масжидге гирсенг, бир башгъача гьал геле дей адамгъа. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары да къургъан масжид. Шонда 4 гюн къалгъан деп айта. Шондан сонг, 4 гюнден сонг, тюесине де минип, فوقف سادات يثرب في طريقها, тербенген Мадина шагьаргъа гирмеге. Ясриб деп айта тахт шагьары болгъан Мадинаны. كل يريد أن يظفر بشرف نزول رسول الله. Бариси де сюе Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзлеге, оьзлени уьюнде къонакъ болгъанны. Мадинаны уллулары, бийлери гелип-гелип тюени къырыйына Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзлеге багъып чакъыра. Бизге гел, гьей Аллагьны элчиси. Бизин кёп тухумубуз да бар, кёп гючюбюз де бар. Сагъа бирев де зарал этмежек, о Маккада йимик, бирев де хатиринг къалдырмажакъ. Бизге гел деп бары да тилей болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «دعوها فإنها مأمورة». Къоюгъуз мени тюемни деген. Огъар буюрулгъан деген. Ай, Аллагьу Таала, гёресен, гьатта жанлагъа да, гьайванлагъа да буюра бир иш болгъанны сюйсе. وتظل الناقة تمضي إلى غايتها. Шо тюе башлады оьз башына юрюмеге. Бары да халкъны гёзлери тигилген бугъар. فإذا جازت منزلا حزن أهله. Бир уьйден тюе оьтюп гетсе, о уьйню агьлуларына уллу къайгъы, уллу пашманлыкъ геле эди. Оьзлерден оьтдю деп. بينما يشرق الأمل, къалгъан бирисилерники умуту арта эди, гьали бизге геле алармы экен деп. Шолай тюе юрюй туруп, арты булан адамлар да юрюй туруп, буюрулгъан дегенде Аллагьу Таала кимни уьюне барма буюргъан экен? Барындан да ажайып о. حتى بلغت, о талайлы адам ким экен билмек учун къарагъан бары да, токътады деп айта, خلاء أمام بيت أبي أيوب الأنصاري. Шу биз айтагъан Абу Айюб Ансарини алдында бир бош ер болгъан. Шонда барып тюе туякъларына салып, аякъларына ятып къалгъан. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюшмеди деп айта тюеден. Тюе ятгъандокъ тюшюп алмады. Бу да англата Пайхаммарны юрегини рагьмулугъу. Гьали шонда бирлери айтмасын, гьали Пайхаммар югенлерин тартып яда алгъасап тюшюп алды деп айтмасын деп, мекенли токъташгъынчагъа тюе тюшмей турду уьстюнде. Бираздан къайтып туруп алды тюе. Къайтарып терен юрюме башлады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюени югенлерине йиберип къоюп къойду бошуна. Гьеч адам шекленмесин, айтмасын, ойлашмасын тартгъанны бир якъгъа багъып. Сонг тюе айлана туруп бошуна, къайтарып айланып шо башлапгъы ерине гелип, мекенли токътады. Гьали шо тюе токътагъан ер, къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо масжиди бар чы, биз зияратгъа барагъан. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бармагъа, бармагъа. Баргъанлагъа дагъы да керенлей бармагъа. Шо тюе токътагъан ер Пайхаммарны масжиди. Шо ер болуп токътай Аллагьу Таала сайлагъан масжид шо. Шо еринде. Аллагьны янындан гелген изну. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге уьйретген. Гьали эки маъна бар бу ерде. Къоюгъуз тюени, тюеге Аллагь буюргъан деди. Бизге чёп салма уьйретген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Эки адам яда бир юрт сув болсун яда бир зат болсун, ара масъала чечилмей буса, чёп саласан. Чёп салмакъ динибизде, гёресен, бар зат. Шо чёп кимге чыкъса, шогъар рази бола. Тюе шо ерни сайлады. Сонг экинчилей, мундан дагъы да англашыла ишлени Аллагьгъа тапшурмакъ. Пайхаммар бизге уьйретген дуа бар. Барыбызгъа да герек яшавубузда шо. اللهم خر لي واختر لي. Аллагьым, магъа не зат яхшы буса, сен сайла деп. Гьали, масала, бир ишде сен ишлей бусанг, сен о ишде опытынг да бар буса, я, мен сайлагъынча, мен сагъа инанамысам, сагъа айтаман чы, сен сайла шону деп. Не, Аллагьу Таала бар затны яхшы билеген Аллагь тюгюлмю? О саялы гьар ишни этеген заманда Аллагьгъа тапшурмакъ. Аллагьым, сен магъа яхшысын сайла деп. Шо тюгюлмю дагъы бизге истихара намаз къылагъаныбыз эки ракаат? Шогъар уьйренме тарыкъ гьар бусурман адам, бары да агьамиятлы болгъан ишлерине. Аллагьу Таала Къуранда айтма да айта: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Сиз бир затны сюймей къойма боласыз, дей. О буса сизге яхшы деп айта Аллагьу Таала. «وعسى أن تحبوا شيئا», сиз бир затны сюйме боласыз, «وهو شر لكم», о буса сизге яман деп айта. Муна шу дарсларда муна шу маъналаны биз алып билме тарыкъбыз. عند ذلك, шо ерде тюе токътагъан заманда Абу Айюб Ансарини юреги шатлыкъдан толду. Алгъасап Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Хош гелди, гьей Аллагьны элчиси, хош гелди», — деп, хош гелди этме башлады Абу Айюб. Неге, о бош ерде къалма кюй ёкъ чу, о бош ерде уьйге гележек, ювугъун неге. Алып йибере Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны матагьларын. Бир де башгъа тюгюл, дюньяны бары да байлыгъын алагъан адам йимик эди деп айта, шо бир-эки янындагъы сувун, ашын, ебин алагъан заманда. Алып барысын да шо гьалда сююнген кюйде уьюне гелди. Абу Айюб Ансарини уьйлери уллу къалалар тюгюл эди. Гьали гьажгъа баргъан заманда азына бир яман гостиница тюшсе, юрексиз бола адамлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинада гелген заманда Абу Айюбну уьюне къарагъыз. Эки къат уью бар эди деп айта. Оьрде бир гиччирек ери, тюпде де бир къат. Абу Айюб тез оьрдеги къатын бошатды деп айта. Бары оьзюню затын тюшюрюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьрге чыкъсын деп. لكن النبي, тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, آثر, дей, оьзю сюйдю тюпдеги къатны. Абу Айюб Ансари де Пайхаммарны буйругъуна, сюйген затгъа бойнун берди. Оьзю, неге, бу ерде гьали эдепден эсе, гьали бу эдеп этип Пайхаммарны оьрге чыгъарма сюе чи. Тек гьали бу ерде Пайхаммар, Аллагьны Пайхаммары, о яхшы биле не зат яхшы экенин. Шогъар шо ерде бойнун берип, тюпдегин Пайхаммаргъа къойду, алайгьиссалату вассаламгъа. ولما أقبل الليل, гече болгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да баягъы тюпдеги къатда ятгъанда, Абу Айюб да, къатыны да оьрге чыкъды. وما إن أغلقا عليهما بابا, эшикни япгъан заманда эр-къатын, Абу Айюб бурулуп йиберип къатынына айта: «ويحك ماذا صنعنا, адарши болсун, биз не этип къойдукъ?» — дей. Къара, бу не этип къойдукъ? أيكون رسول الله صلى الله عليه وسلم أسفل ونحن أعلى منه. Я, Пайхаммар бизин тюбюбюзде къалып, биз оьрге чыгъа алып, не зат этип къойдукъ биз деген. Нечик де Пайхаммар тюпге гирген буса, башы биз гете къалайыкъ, башлары гёчюп. Уьстюне чыгъып нечик болдукъ деп, юреклери аврума башлай экисини де. أنمشي فوق رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюнден нечик юрюйюк биз? أنسير بين النبي والوحي, Аллагьдан гелеген вагьюну да, Пайхаммарны да арасында биз нечик болайыкъ? إنا إذا لهالكون, биз шу кюйде къалсакъ, биз гьалак болурбуз. Адарши болсун бизге деп, экиси де сёйледи. Неге тюгюл эсе, Къуранда Аллагьу Таала айта: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Ким Аллагь сыйлагъан затланы сыйласа, шо адамны юрегинде иманы барлыкъны аламаты. Пайхаммарны сыйлады, Къуранны сыйлады, межитни сыйлады. Шо барысы да юрекде иманны аламаты. Рамазан айны гьюрматын этди. О саялы капирлик уьч тюрлю бола деген. Иътикъади, акъида табатын, Аллагьгъа инанмакъ, инанмасанг, Аллагьгъа капир болдунг. Бирдагъы бола сёз булан, сёйлемеклигинг булан. Юрекде инанмасанг да капир боласан, сёз булан сёйлесенг де капир боласан. Бирдагъы зат бар, сулюки, иш де батин. Алып Къуранны канализациягъа ташлап къойдунг, Аллагь гёрсетмесин, Аллагь сакъласын. Шону булан да капир боласан. Шо кюйде Пайхаммаргъа булар къоркъуп, ва сукъита, экиси де деп айта, бек уллу къайгъыгъа тюшдю, не этегенни билмей. Ва лам таскун нафсагьума баъда сукуни илла гьина гьаза. Шонда шолар, гьали Пайхаммар не ерде буса, тюпде, уьйню бир мюйюшюнде, ягъасында, шо ерде къалгъы деп айта экиси де. Шо еринден тербенме къоркъду деп айта, эртен болгъунча Пайхаммарны уьстюнден юрюп къоймайыкъ деп. Фаламма асбагьа, эртен болгъан заманда Абу Айюб Ансари радияллагьу ангьу гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтды: «Валлагьи ма угъмиза лана жафнун фи гьазил». Шу кирпиклерибизни япмагъанбыз деп айтды. Гече гёзлерибизни япмагъанбыз, я Расулаллагь. Мени, не мени къатыным да деп айта. Гёресен, нечик эр-къатын бир-бири къыйышгъан, бир-бири экисинде иманы да гючлю болгъан. Факъала алайгьиссалату вассалам: «Ва мимма зака, я Аба Айюб?» Я не иш бар, не болгъан, гьей Абу Айюб, деп Пайхаммар алайгьиссалам енгил алып огъар сорады. Бу айта: «Закарту анни ала загьри байтин». Я мен ойлашдым, мен уьйню уьстюндемен, сен тюбюндесен. Я биз азгъына текерин тербенсек, не бола? Чанг тёгюле, бетон тюгюл чю, заливкалар оланы. Чанг тёгюле, о чангдан сен инжинме боласан. Ондан къайры сени де, вагьйини де арасында биз нечик болуп болабыз, я Расулаллагь, деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Гьаввин алайка, я Аба Айюб». Я енгил тут бу гьалны деп айтды дей. Шогъар юрегине пашманлыкъ гелмесин деп. Магъа да яхшы, магъа гелеген къонакълагъа да яхшы, мен тюпде болсам деп айтды. Гьали гёребиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьйню есине нечик арив сёйлей болгъан. Гьали бола чы, биревлеге барсанг, ону сала, муну сала, нечик тёшек салагъанны билмей сагъа, не этегенни билмей, къавшалып, тавшалып айлана тюгюлмю? Я айтасан, я къой, мен шулай ерде ятсам да ярай магъа. Башгъа намус салмай болгъанча адамгъа. Нечакъы сыйлы пайхаммар буса да гёребиз. Бизге кёп адам да геле, магъа тюпде яхшы, гьей Абу Айюб, деп айта. Къала Абу Айюб, оьзю Абу Айюб айта: «Фамтасалту ли амри Расулиллагь». Мен къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан затгъа бойнумну къайтарып бердим деп айта. Ила ан канат лайлатун барида. Сонг бир гюн къайтарып шу оьрде ята, сувукъ гече болду деп айта. Фанкасарат лана жарратун. Бизин бир сув бар кувшинибиз сынып къалды деп айта. О сув да баягъы оьрде тёгюлсе тюпге агъызмаймы? Алып шо сувну, юргъаныбызны алып деп айта. Биргине бир юргъаныбыз бар эди, ябагъан, уллу байлыкъ болмагъан, эркинлик болмагъан. Шо юргъанны яйып, шо сувну ат этме башладыкъ деп айта. Токътатмагъа, нечакъы сувукъ гече буса да. Ону биз юргъан этип тутагъан юргъаныбыз эди. Шондан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тамчылар тюшюп, аякъ тырмасын деп. Гьали бу, гёресен, иш де батын деп айтдыкъ биз айтгъан. Булар гьали булар зувап болмайгъан затлар. Лап уллу зувап болагъан затлардан шулай эдеп сакъламакъ, шулай сыйламакъ. Иржаймакълыгъынг да садагъа деген тюгюлмю? Янгыз зуван тартып тургъандан болмай чы. Муна булай иш де батын, эдепни, гьюрметни билме тарыкъ. Гьали гостиницаларда стол болмаса, о пелекел болуп къала. Муна гёрдюк чю, геккейлер барып. Ва, стол ёкъ деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гостиницасына къарагъыз, Мадинагъа гелген заманда. Фаламма кана сабагьу, эртен болгъан заманда къайтып мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа барып айтдым: «Би аби анта ва умми, атам да, анам да къурбан болсун сенден, я Расулаллагь», — деп айтдым. «Инни акрагьу, нечакъы не болса да, мен къабул этип болмайман сени уьстюнге турмагъа», — деп айтды. «Сен бизин тюбюбюзде турмагъа, мен ону къабул этип болмайман», — деп, сонг огъар хабарладым о тёгюлген кувшинни хабарын деп айтды. Олагъа да нечик болса четимлик геле, не юрюп болмай, не айланып болмай, не сёйлеп болмай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о заман жавап берди бугъар. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьрге де чыкъды. «Ва назалту ана ва умму Айюб», биз сонг тюпге тюшдюк деп айта. Айюбну анасы да, мен де деп айта. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде бар: «Рагьималлагьу абдан сагьлан», Аллагь рагьмат этсин енгил къулгъа деген. Олай сюеми уьйню еси? О сюеген кюйде. А шо сыйламаса, юреги ял болмай буса, сыйласын. Гёрдюнг? Герти ювукълукъ болгъан заманда шо чара къыйнамакъ бирев-биревню таяр деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абу Айюбну шо уьюнде турду 7 ай. Бизин гьажилер нече гюн тура гостиницаларда? 3 гюн, 4 гюн. 7 ай шо уьйде турду Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къонакъны уьюнде. Гьатта тамма бинау масжидигьи, шо Мадина масжид къурулгъунчагъа, шо тюе токътагъан ерде. Шонда масжидни ягъаларында оьзю баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гиччирек уьйлерде ишленди, комнаталарда. Сонг Абу Айюбгъа Пайхаммар гьали энни хоншу болду. Не зат буса да башымдан гетди деп къойгъанмы Абу Айюб Ансари? Гьали къарайыкъ Абу Айюб Ансариге, радияллагьу ангьу. Экиси де, Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи васаллам, Абу Айюб да бири-бирин шарайып, бек сююв болду деп айта буланы арасында. Ва жаалагьу янзуру ила байти Аби Айюб. Пайхаммар Абу Айюбну уьюне бир де башгъа тюгюл, оьзюню уьюне йимик, онда чыкъса да гирей деп айта. Гьали бизге хабарлай Ибну Аббас, радияллагьу ангьу, болгъан бир ишни. Бир гюн Абу Бакр, радияллагьу ангьу, тюшню къызыв вакътисинде масжидге гелди, Пайхаммарны масжидине. Къараса, масжидде Умар асгьаба бар, радияллагьу ангьу. Умар асгьаба айта Абу Бакргъа: «Я Аба Бакр, ма ахражака гьазигьи сагьа? Бу сагьатда, бу исси вакъти, салкъын ерде турмай, не зат сени чыгъарды уьйден?» Абу Бакр асгьаба айта: «Ма ахражани илла ма ажиду мин шиддатил жуъ». Мени чыкъмакълыгъым уьйден бек ач болуп деп айта. Абу Бакр Мадинада тогъуз ерде савдюгер этеген ерлери болгъан, точкалары болгъан. Мадинада Абу Бакр байланы бириси болгъан. Къайда гетди бар зат? Аллагь учун садагъа эте туруп, гёресен, ач болуп, къайда бара? Масжидге бара. Умар асгьаба айта бугъар: «Валлагьи, ма ахражани гъайра залика». Мен де дагъы зат тюгюл, шо ач болуп чыкъгъанман шо вакъти, дей. Балики, къонакъ этеген адам болармы экен? Къара, лап сыйлы адам магъа. Фабайнама гьума казалик. Экиси де шолай сёйлеп турагъан заманда, из хаража алайгьима Расулуллагь. Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи васаллам, о да гелди оланы янына багъып деп айта. Факъала, сорады булагъа, айтды: «Ма ахражакума, ма ахражакума гьазигьи сагьа?» Не зат сизин чыгъарды бу сагьатда мунда деп олагъа сорай. Ай, адамлар юхлайгъан вакътиси болгъандыр да, уьйде салкъын вакъти. Къала, булар экиси де айта: «Валлагьи ма ахражана илла ма нажиду, ма нажидугьу фи бутунина мин шиддатил жуъ». Валлагьи деп ант этип айта, биз уьйден чыкъмакълыгъыбыз ач болуп, чыдап болмайгъан гьалгъа тюшюп, экиси де шо исси вакъти къыргъа чыгъагъан гьалгъа тюшген. Шо затдан чыкъдыкъ деп ант эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о заман Пайхаммар да айта: «Ва ана валлази нафси биядигь», мен де Аллагь гьакъ учун деп айта, Аллагь булан ант этемен деген. Олар ант этди чи. «Ма ахражани гъайру залика», дагъы зат мени де чыгъармады шу вакъти деп айтды дей. Мен де сизин йимик ач болуп чыкъгъанман. «Къума маи», туругъуз экигиз де мени булан деп айтды дей. Бирче. Ай, мундан англашыла, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къудват болгъан, пример болгъан савлай умматгъа, бары да ягъындан, ач болгъан якъдан да, мысгъыллагъан якъдан да. Пайхаммар йимик кимни мысгъыллагъан? Историягъа къарасакъ, уьюнден къувалап чыгъаргъандан къайры, шагьарындан къувалап чыгъаргъандан къайры. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуасы не зат эди? Оьзюню яшлар, 53 йыллар болагъан заманда ташгъа тутуп, къангъа юздюрюп, таманларындан къан атагъан заманы, нечик уллу вакътиси, Хадижат да къатыны да гечинип, агъасы да гечинип, Гьамзат радияллагьу ангьу. Не деп дуа этди? «Аллагьумма инни ашку илайка даъфа къуввати». Аллагьым, мен сагъа ялбараман, ант этемен, мени гючюм ёкъ, зайыплыгъымны деп айтды. О саялы кёбюсю пайхаммарлар заиф болгъан деп айта. Амалсыз болгъан, гючю болмагъан. Эгер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гючлю адам болгъан буса, ким болажакъ эди ону мысгъыллап? Гьаким адам, гючю бар адамгъа тийип боламы бирев сама? Болмай. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьатта ачлыкъ якъдан да пример болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю гьадисинде айта: «مضى علي 30 يوما». Бир-бир гюнлерим бар деп айта, гетген магъа 30 гюн, 30 гюн къурсагъыма аш гирмеген деп айта. Билал асгьабаны къолтугъуна гиреген чакъы зат тюгюл эсе деп айта. Шунча чакъы зат. Дагъы аш ашамай 30 гюнюм гетген гюнлерим де болгъан дей. Биз Рамазан ай ораза тутамысакъ, эртен де ашайбыз, ахшам да ашайбыз, о вакъти ант этсек нечик болажакъ дагъы? Сонг булар уьчюсю де тербенди къайда? Абу Айюб Ансарини уьюне. О да бай адам тюгюл эди. وكان أبو أيوب, тек болса да Абу Айюб, Пайхаммар оьзюню уьюне гёчсе де, гьар гюн Пайхаммаргъа аш этегенин токътатмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа аш ондан да, мундан да, башгъа ерден геле буса да, шу оьзю уьйренген адат бар чы. Гьали Аллагьу Таала лап кёп сюе этилеген амал даим болса дей. Гьар гюн Къуран охуймусан, уьч бет охуймусан да, айда этеген бир садагъанг бармы? Гьар ай стабильно. Зикрунг бармы? Шуну даим юрютмекни Аллагьу Таала кёп сюе деп айта. Бир керен этип къоюп къоймай, шу Абу Айюб этеген ашы болгъан. فإذا أبطأ عنه, гьали Пайхаммарны гьар гюн къаравуллай болгъан. Гелеми оьзюгер къонакълай деп. Гелмесе, къатыны булан бирче ашай болгъан деп айта. Къара, мундай эдепге, мундай гьюрметге. Ай, Пайхаммардан ялкъмагъанлыгъын, гьаллангъы да сюегенлигин англата. فلما بلغوا الباب, баягъы Абу Айюбну уьюне ювукъ баргъан заманда, Умму Айюб, Айюбну анасы, муну къатыны чыкъды, айтма да айтды: «مرحبا بنبي الله وبمن معه». Хош гелди Аллагьны пайхаммары, хош гелди ону булан бирче ёлдашлары деп. Мунда да эдепге къарагъыз. Гьали бир-бир адамлагъа къонакълай барсанг, яшавда мен гёрген затланы айтаман. Арасында бир абурлу адам бар буса, бар агьамиятны огъар берип, сен болмасанг да ярай эдинг деп айтагъандай йимик. Сен болмасанг, шолай болуп токътап къаласан. Бирдагъы бир ерде мен гёрген зат, гьа, баргъанланы арасында, гьа, юр, кабинетде чай ичейик дей. О палан адам ёлдашыгъыз болгъан буса, уьйге де чакъырар эдим дей. Бу не затдыр? Ай, сиз ончакъы пешемеймен сизин, о болгъан буса, уьйге де чакъырар эдим. Айтмайсанмы къой? Муна шону йимик, гёресен, хош гелди этемисен, гелгенлени барын да хош гелди эт. Айырма. Нечакъы да ошатмагъан эдик шону бирибиз де. Бек ошатмагъан эдик. Оьзю бир о да охугъан адам эди. Гьали къарагъыз. فقال لها, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды: «أين أبو أيوب؟» Къайда, Абу Айюб къайда? Уьягьлюсюн сорай. فسمع أبو أيوب صوت النبي. Абу Айюб Пайхаммарны тавушун эшитди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О буса бир бавда, уьюню къырыйында баву болгъан, онда ишлей тура болгъан. Алгъасап геле: «مرحبا برسول الله وبمن معه», – дей. Къара, о да нечик айта. Къатыны нечик айтгъан эди, бу да шолай айта. «Хош гелди, гьей Аллагьны элчиси», – деп, арив къаршыламакъ гелгенде къонакъны. «Не къуллугъунг бар эди?» – деп бола бирев баргъандокъ. «Хош гелдинг. Къуллукъ тарыкъмы?» Аллагь учун негер болгъан зиярат. «Хош гелди Аллагьны элчиси, хош гелди ону булан бирче ёлдашлары», – деп айтды Абу Айюб да. ثم أتبع قائلا, сонг арты булан айтма башлады Абу Айюб: «يا نبي الله، ليس هذا بالوقت الذي كنت تجيء به». Къара, буланы арасындагъы простойлукъгъа къара. Пайхаммар нечик о адам оьзюнден тартынагъан этмеген. Йибере берип сёйлей. Абу Айюб не дей, къара: «Гьей Аллагьны элчиси, бу гелеген вакътинг тюгюл эди сени», – дей. Бизге бирев айтса, баргъан заман хатирибиз де къалып гетмей болар эди, тюгюлмю? فقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар айта: «صدقت, герти айтасан. Герти айтасан, гелеген вакътибиз тюгюл эди, болса да гелдик». ثم انطلق أبو أيوب, анга да Абу Айюб бир положение бар мунда кейин. Барып, барып бавуна, бавундан арив бутакъланы, хурма бутакъланы алып, бишгенин де, бишмегенин де, къуругъанын да алып гелди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: ما أردت أن تقطع هذا. Сен шону гесип алып гелгенинг сюйме, ай, бутакъны алгъасамакълыкъдан, сююнмакълыкъдан, баягъы чёплей турмай, хамтып алып, бутагъын сындырып алып геле. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Я, гьари, сайлап алып гелген бусанг, бу гьалда алгъасап, гёремисен, уьйню есине енгил эте. Шуну гесгенингни сюймеген эдим мен», — деп айта. قال: يا رسول الله, — деп айта. «Гьей Аллагьны элчиси, мен сюйдюм сен ашагъанны, хурмасыны бишгенин де, бишмегенин, гьар тюрлюсюн ашагъанны сююп, ай, шулай алып гелип къойдум», — деген. «ولأذبحن لك أيضا, дагъы да сойма да соярман», — деп айтды. قال: إن ذبحت فلا تذبحن ذات لبن. Эгер соямусанг, оьре сютю бар затны союп къойма, дей. Арапларда булай адат бар эди, сыйлы. Гьатта ислам дин гелгинчеге. Ожакъ сакълайгъан бир тюе бар буса да, тюе бар буса, къонакъ гелсе, сойма заты болмаса, алып шо тюени союп къоя болгъан. Яшаву шонда юрюй. Къонакъгъа саллай тюе тарыкъ тюгюл чю ашама, бир гесек эт бола. Не, саллай тюени союп къоя болгъан, сонг буса адамлар хабарласын деп. Энни о ери болгъан, на бираз гёземелликге гете болгъан. Хабарласын адамлар, къонагъы гелгенде тюесин сойду деп. Шулай союп къоя болгъан дей. Бу малын сойма башлап айлангъан заманда, оьре сютю барын сойма деп, намус этме деп айтды. О саялы къонакъланы яхшысы деп айта, динибизде чакъыра, ёкъ затгъа гюченме деп айта. Бар затны ашат. Сен ёкъ затгъа гючене турсанг, о къонагъынгдан сен ялкъагъан боласан. Енгил болма тарыкъ. فأخذ أبو أيوب جديا, барып сойма да сойду, къарап бир къыйышагъан затны. ثم قال لامرأته, сонг къатынына айтды: «Гьали муну бирлерин бишир, бирлерин баягъы шашлык этди, къызартып. Ашгъа да къошуп, къарагъыз». ثم أخذ نصف الجدي فذبحه. Яртысын биширди, яртысын баягъы къызартды. Аш бишген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да, Абубакарны да, Умарны да алдына салды деп айта ашны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ашны салгъандокъ, къара, Пайхаммар этген затгъа не эте? Алып шондан ашны да, ашны ичине салып шо этни де бир гесек. وقال, айтды Абу Айюбгъа: «Гьей Абу Айюб, بادر بهذه القطعة إلى فاطمة, алгъаса шу гесек ашны алып бар мени къызым Патиматгъа», — деп айтды дей. «Шо къызым Патимат нече гюн бола къурсагъына аш гирмеген», — деп айтды дей. Радияллагьу ангьа. Гёресен, бу атаны юрегинде рагьмулукъ бир къызына. Сонг Пайхаммарны агьлуларына да къара, нечик яшавда болгъан. فلما أكلوا وشبعوا, булар бары да ашап тойгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «خبز, этмек де бар, ولحم, эт де бар, وتمر, хурманы булай къуругъаны да бар, وبسر, хурманы яшыл да бар, ورطب, хурманы чийи де бар», — деп айтды дей. Шону дёрт айтып, шу уьч, беш де затны санап Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ودمعت عيناه, гёзьяшлары акъды деп айтды. Не себепден акъды? Муна себебине къарагъыз. والذي نفسي بيده, мен ант этемен Аллагь булан, мени жаным оьзюню къолундагъы. إن هذا هو النعيم الذي تسألون عنه يوم القيامة. Гьали Къуранда айта: لتسألن يومئذ عن النعيم. Сизге Аллагь берген ниъматланы соражакъ деген. Муна шу ниъмат Аллагь Къуранда айтагъан. Шу ниъматны гьакъындан Аллагь соражакъ. Шюкрюсюн этдигизми Аллагьгъа деп айтып. Къара, ач болуп, не гьалда чыкъгъан, нече гюн аш гирмей къурсагъына, о вакътиде де Аллагь соражакъ деп айта бу ниъматгъа. Гьали бизин алдыбызда нече тюрлю аш бар. Эртенде, тюшде де, ахшамда да. Неге Пайхаммар алайгьиссаламны гёзьяшлары акъа? Неге тюгюл эсе, шо Аллагьгъа шюкюр этип, уллу ниъмат. Неге муну ашагъанда ону чайнамакъ бар, ону ютмакъ бар, ону ишлетме тарыкъ къаркъара. О саялы тюгюлмю, ашны ашайгъан заманда да дуа этебиз, бисмиллагь деп, Аллагьны аты булан. Битгенде де алгьамдулиллагь, муна шо шюкюр этмекге бола. Аллагьгъа гьар макътав болсун деп. Гьали бир хабарда эшитгенсиз, бир пача адам баягъы сув сюйген заманда къырыйында гьикматлы адам болгъан бу. «Токъта», — деген, «токъта», — деген, «шу сувну сагъа бермей къойса, не этер эдинг?» — деген. «Не берер эдинг шону орнуна?» — деген. «Мени байлыгъымны яртысын берер эдим», — деген. «Алайса ич», — деген. «Ичген заманда бу сувну гьали чыкъмайгъан кюйде болуп къалса къаркъарангда, не этер эдинг?» — деген. «Савлай байлыгъымны берер эдим», — деген. «Гёрдюнгмю, — деген, — не этесен бу дюньягъа алданып, — деген, — бир стакан сувгъа да тиймей экен сени байлыгъынг», — деген. Ай, гёресен, уллу ниъмат шунчагъа да Аллагьу Таала берген сув, Бар да байлыкъдан да, бар затдан артыкъ шулай савлукъ да. О саялы гьатта туалетге гирип чыкъгъанда да этесен дуа. Неге, арасындан чыкъмай къаламса, нечик уллу азап болур эди. Шо ягъын ойлашгъан заманда шо уллу ниъмат шо сенден чыгъагъаны да. Шогъар Аллагьгъа шюкюр этип охуйсан дуаны. Охумаймысан, шо шюкюр этмеген болуп токътайсан Аллагьу Таалагъа сагъа берген савлукъгъа. Онда бир ёлдашыбыз бишип больницада ятгъан эди. Нечакъы мен бишгенимни унута эдим деп айта. Къырыйымдагъы ёлдаш эшикге барып болмайгъанын гёрген заманда деп айта. Даим шонукин соруп, къайсы затлар булан алай деп айта. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, Аллагь соражакъ деп айтгъан сонг, сизге шулай дагъы да шулай зат болса, къара, шулай зат болса деп айтды дей. Сонг ашама да сизге насип болса, артын айтыгъыз шонда, башында бисмиллагь деп айтып. Муна Пайхаммарны суннаты неге айтылагъаны. فإذا شبعتم, тойгъан заманда, فقولوا, сиз айтыгъыз: الحمد لله الذي هو أشبعنا وأنعم علينا فأفضل. Аллагьгъа гьар макътав болсун, оьзю бизин ашатгъан, оьзю бизге булай уллу ниъмат этген, дагъы да артыкъ этген биз тийишлиден деп Аллагьгъа шюкюр этигиз. Уьйренме тарыкъ о саялы ашны дуаларына. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам туруп йиберип, Абу Айюбгъа айтды: «Тангала гел», — деп айтды. «Тангала гел, йыракъ тюгюл, хоншулар чы. Гьали сени бирев къонакълай чакъырып турамыса, сен де чакъыр. Даим барып тура деп болмай чы». Пайхаммар шолай динибизде уьйренген. Сизге ким, من أفضى إليكم معروفا فكافئوه. Ким сизге бир яхшылыкъ этсе, сиз де къайтарышын этме къарагъыз. Даим магъа, магъа деп турмай, даим алып уьйренмей, берип де уьйренигиз. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюне бир зат этсе бирев, шондан яхшысын этме къарай болгъан. Абу Айюб эшитмей къалгъан. «Тангала гел» деп айтгъан заман Абу Айюб эшитмей къалгъан. Умар айтгъан бу ерде, радияллагьу ангьу: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьей Абу Айюб, сагъа буюра, тангала оьзюню янына гел деп буюра», — деген. فقال, Абу Айюб айтгъан: «سمعا وطاعة لرسول الله». Болду шо, Пайхаммар айтгъан зат, гелермен. فلما كان الغد, тангала болгъан заманда Абу Айюб бара Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына. Пайхаммар бугъар оьзюню уьюнде бир жагьил къараваш болгъан. Жагьил дегени гиччи къыз яш болгъан, къуллукъгъа берген бирев савгъат этип. وكان له، وقال له, огъар айтгъан Абу Айюбгъа: «استوص بها خيرا», оьре, шогъар арив къара деген. Арив къара, я Абу Айюб, шу сеники деген. «فإنا لم نر منها إلا خيرا». Пайхаммар айтды: «Шу къыз яшда яхшылыкъ тюгюл эсе гёрмедик», — деп, о яшны юрегин ала береген заман, ай, сени ялкъып йибермейбиз. Юрегинде шунда бир яхшылыкъ тюгюл эсе гёрмедик, бизин яныбызда тургъан чагъы сен де шогъар яхшы бол, деди. Абу Айюб уьюне барып, бу яшны да алып, уьюне бара, къатынына айта. Къатыны сорай: «Къайдан гелди?» Олар: «Пайхаммар шуну бизге савгъат этип берди». Бу тюнегюн къонакъ этгенге сыйлап. فقالت: «أعظم به من مانح». Нече де арив зат берген бизге, нече де берген адамдан уллу адам. Бизге дагъы да васият этди Пайхаммар, яхшы бол деп айтды. Нечик этейик, гьей, деп, оьзюню агьлюсюне, гёресен, агьлюсю булан мушавара этмеклиги бар. Пайхаммарны васияты яхшы бол деп айтды чы, нечик яхшы болайыкъ гьали шогъар, нечик гёресен, дей. Не этсегиз гьали, не этген экен огъар? Къарайгъыз булар этген затгъа. فقال, къатыны эрине сорагъан заман, нечик этсек яхшы деп: «والله لا أجد لوصية رسول الله بها خيرا». Мен Пайхаммарны васиятын юрютмек учун, яхшы болмакъ учун шогъар шуну азат этмек бар чы. Оьзюне къоллап турмай, азат этмекден артыкъ затны гёрмеймен деп, шону асабат этип къойгъан. Бу Абу Айюб Ансарини, радияллагьу ангьу, мирный вакъти, дав юрюлмейген вакъти, Пайхаммар булан бирче яшавлукъда юрюген бир-бир ишлери. Тек муну биз давда болгъан ишлерин эсгерейик къысгъача. Гьали энни биз айтдыкъ чы, Абубакар, Умар, Осман, Алини заманында. Яшавуну узагъында бу адам давдан къалмады. Бир Къуран аятны гёзюнде тутду даим. «انفروا خفافا وثقالا». Аллагьу Таала айтагъан Къуран аят бар. Сиз давгъа чабыгъыз даим. Нече авур буса да къаркъарагъыз, нече енгил буса да. Давгъа чакъырдымы, шо аят таймай эди гёз алдындан шуну, дей. О саялы бир де давдан къалмады. وكان آخر غزواته, ахырынчы къазаваты муну болду Муавиятны заманында. Абубакар, Умар, Осман, Али, Муавият. Муавият аскерни онгарды, оьзюню уланы Язидни де башчы этип. Къустантиния деген ерни ачмагъа, Турцияны къырыйында бир ери бар. Гьали о Турцияланы ерине, Стамбулну ерине гире деп айта, эркин болуп. Шонда, шо вакъти Абу Аюбгъа бола эди 80 йыллар бола эди деп айта. 80 йыллар болагъан адам, къарагъыз, бир де къазаватдан да къалмагъан, къазаватгъа да бара. Гьали буса 40, 50 йылгъа чыкъса, не дарман да къалмай ичмеген, къыркъ-пиркъ деп, уже аврумайгъан ери де къалмай. Бир де давдан къалмагъан адам 80 йыл болгъанда да давгъа бара. Къарагъыз муну умутуна, негетине. لكنه لم يمض غير قليل, аз да бир гесек юрюген сонг шо давда душманлагъа къаршы, Абу Аюб ёлда авруду. Ёлда авругъан заманда, юрюп болмайгъан болгъанда, Язид гелип, шо Муавиятны уланы гелип, авругъанда муну гёрме, сорады: «ألك من حاجة يا أبا أيوب؟ Бармы сени бир къуллугъунг мен битдирип болагъан, гьей Абу Аюб?» — деп айтды. فقال, бу айтды: «اقرأ عني السلام, менден салам айт бары да бусурманланы аскерине», — деп айтды. «وقل لهم, сен олагъа айт, Абу Аюб сизге васият эте, шо душманланы ерине нечакъы гирип боламысагъыз, гиригиз. Ва мени къаркъарамны, оьлсем де, мени оьлген къаркъарамны тюени, атны уьстюне салып, шо аскер булан гиригиз», — дей. Къара, давгъа нечик. Оьлгенде де токътама сюймей. Оьлгенде де шо къаркъарамны аскер булан да шо давну ичине гиригиз, дей. Лап арек ерине гелди. «Ва мени сиз гёмюгюз, — деп айта, — шонда Къустантинияны топурагъыны, шоланы топурагъында гёмюгюз», — деген. Шо чыкъгъан къазаватыны ахырына чыкъма сюе. Шонда барып оьлме сюе. «Мен эшитме сюемен, — деп айта, — сизин атларыгъызны туякълары басагъан аватланы ятгъан еримде. Ай, юрегим парахат болма сюе. Сиз шонда етишип, шо ерни алды», — деп айтып деген. Ай, мундан англашыла не зат? Вагьабилер айтагъан кюйде оьлген адам битди, гетди дей чи, бир зат да пайда ёкъ деп. Гёресен, оьлсе де адам эшитегени асгьабаланы муна акъидасы. О кепде башгъа асгьабалар да айтгъан, радияллагьу ангьу. Пайхаммарны гьадислери де бар, оьлген адам уьстюнден гёмюп гетип барагъанланы аякъларыны тавушларын эшите деп. Дагъы шолай шо Абу Аюб Ансарини къабуру белгили деп айта. Гьали Турциядагъылар билме де биле дей шуну. О саялы Турциягъа зияратгъа баргъанлар хантав болмай ахтарып, муна шону къабуруна зияратгъа бармакъ бек яхшы деп айта. Гьатта римлилер, римский халкъ, олар христианлар, Абу Аюбну къабуруна зияратгъа бара бугюн. Гьали Салагьуддин Аюбну къабуруна зияратгъа бара гьали. Сирияда да христианлар да геле. Неге геле? Шону асил адам болгъанлыгъын. Абу Салагьуддин Фаластинге гелген заманы бек рагьмулу болгъан христианлагъа да. Шуну къоччакълыгъын, гьар затын эшитип, билип, къабуруна зияратгъа шо христианлар, римлилер де бара болгъан. Шону къабуруну янына барып, дуа эте деп эсгере эди Сириядагъы бир уллу алим адам. Къабуруну янына барып, этилген дуагъа жавап бере деп, янгур тилей болгъан деп айта. Шонда къабуру да белгили шону, Аллагьу Таала рагьмат этсин Абу Аюб Ансариге, радияллагьу ангьу. Шо оьлме сюймеди деп айта, шо атны уьстюнде дав эте тюгюл эсе деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь, булагъа ошап яшамагъа, булагъа нечик буса да дарслардан пайдаланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу, муну къабуруна дуа эте деген заманда бир хабар бар. Сумайт деп эшитген буса ярай, интернетде кёп геле бола, миллионлар булан адамланы бусурман этген, минглер булан межитлер къургъан, мадрасалар деп Африкаларда гёрсете чи, гелген ватсаплардан. Шо адамгъа сорай Саудиядагъылар. Прямой эфир бар эди. Лап сен гёрген бир ажайып затны хабарла бизге, дей. Африкаларда. Бу айта, бир керен бир бардыкъ, дей, бир къавумгъа. Христианлар эди, дей. Бусурман этме сюйдюк оланы, дей. Бусурман этме сюйдюк. Совсем болмайбыз деп айтды, дей, бусурман. Олар айтды, бизге условия салды, дей. Эгер бизге янгур явдурсагъыз, бусурман болабыз деп айтды, дей. Я, мен айтдым, дей, янгур Аллагьны къолунда. Янгур биз явдуруп болагъан зат тюгюл, деп зат этдик, дей. Олар, ёкъ, явдурсагъыз янгур ява, явмаса биз бусурман болмайбыз деп айтды, дей. Шо заман мен де, ёлдашларым да, дей, дагъы да бусурман, янгур намазын да къылып, сужда этген ерде Аллагьгъа ялбарып тиледим, дей. Я Аллагьым, мени гюнагьым саялы, мени дуама жавап берилме тийиш тюгюл бусам да, шунча халкъ, гёресен де, гьали шу условия салгъан бизге. Шо бизин гюнагьлар саялы шуланы ислам динни къабул этмекден магьрюм къойма, Аллагь, деп, башымны гётермей, ялбарып, сужда этген гьалда тиледим, дей. Валлагьи, дей, башыбызны гётермедик, дей, янгур явма башлады деп айта. Шо бары да саллай бусурман болду, дей. Саллай юрт бусурман болду, дей. Муна шолай башчысы бусурман болса, саллай бары да юрт бусурман бола Африкаларда. О саялы миллионлар булан бусурман этген адамлар. Мен айтма сюеген ери хабары бу Абу Аюбгъа къыйышагъан. Сонг олар айтды, дей, 70 йыллар алда биз де бусурманлар эдик деп айтды, дей. Къайтып бу христиан динге гирмеклигибизни себеби, христианлар гелип бизге уллар, гьар зат уьлеше эди. Христиан динге гирсегиз, уллар беребиз деп, христиан динге гирип алгъан эдик, дей. Гёресен, берген затгъа гёре олай да бола булар, булай да бола. Ашлыкъ капирлик болма бола деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси герти. Ашлыкъ адамны не затгъа да гелтирип къоя. Сонг айтды, 70 йыл алда биз бусурман эдик. Нечик болгъан эдигиз дагъы бусурман деп сорай бу. Сорадым, дей. Бизде бир Маккадан гелген адам бар эди. Маккадан гелген бир даъватчы адам бар эди. Шо бизин бусурман этген эди. Бизге, гьали къара, янгур тилесенг, янгур явдурсанг, не затны къайдан алгъанына къара, о Маккадан гелген бусурман адамны алгъан. Вали адам болгъан, гьакъ болгъан болмаса болмас эди. Бизге къургъакълыкълар болса деп айта, шо Маккадан гелген адам оьзю гелген якъгъа багъып барып, къолларын гётерип, Аллагьдан тилей эди, шахх деп янгур ява эди деген. Шолай вали адам болгъан. Дагъы шо адам гьажгъа бараман деп гетди, дей, дагъы гелмей къалды, дей. Дагъы о да гетген сонг, баягъы алим адам да болмагъан сонг, бираз аста-аста яйылма башлагъан. Тек о адамны библиотекасы бар эди, китаплары бар. Бизге янгур да тайып, къургъакълыкълар болгъан заманда биз барып, шону китаплары бар чы, гён терге чырмап, барына шо адам гетген якъ бар, шонда алып барып гёмюп къойгъан эдик, дей, бир ерге, дей. Сакъланып турсун деп айтып. Ва къургъакълыкълар болгъан заманда шо китапланы алдыбызгъа да салып, Аллагьгъа дуа эте эдик, дей. Шо адамны къолу тийген китаплар себепли Аллагьу Таала янгур явдура эди бизге, дей. Мунаны гёресен, гьатта яхшы адамланы асарларыны да баракаты. Гьар янгур сюйсек, дей, барып шо барагъан якъгъа багъып бурулуп, салып китапланы алдыбызгъа дуа эте эдик, дей, янгур ява эди. Саудияда гьали вагьабистлер инкар эте чи. Бары да халкъ признавать этеген, дюньяда айтылгъан адам о адам. Оьзюню сёзлери. Вали адамланы, устаз адамланы, олардан къалгъан затланы баракаты. Болагъанлыкъгъа шеклик ёкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, валилени баракатындан бизин айырмасын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Абу Аюб Ансари шо давда авруп къалгъан. 80 йылдан да оьтген адам авругъан. Авругъан кюйде оьлген, оьлген кюйде давгъа баргъан. Къара аласы. Гёресен, муна оьлгенде де шо юреги бусурманланы алгъа бармакълыгъын, шону эшитме сюе, шону билме сююп. О саялы ислам дин бизге булай етишген. Динни бек гьайын этген саялы. Бу дарсыбыз узакъ да болду. Гечип къоярсыз. Аллагьу Таала, я Аллагь, баракатлы этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Этели дуа, къардаш. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.